Ripengrang, nisoenggipa sakantikon rim·chaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Indakemna da·o attam unigiparangna sakantinan attam nam, pring unigiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna Sonibar salna gutirangko on·angtaina. Ian 14 tarik ong·genmo, 14 tarik, ja 3, 2026. FR-o kal·aha, 86-kone. Anga na·simangna maidake ending aro house-ko on·achim, mijalo 61 kal·abamo. 6 house-ko kal·genchim ong·ode, 8 house-ko kal·rongane mingna on·a. Ending-ara 1 ending, 1 ending-o kal·genchim ong·ode, ending-ara 4 ending, 6 ending aro 9 ending. Da·ode ending aro house direct ianiko kal·ane. Ia single house na·simangna on·a, 8 house mo. Aro house ge·gittamgipao namen success ong·enga. Jemangan membership-o join ka·na gita sikengachim, na·simang nikna gita man·enga, anga na·simangna post ka·e on·engamo. Namen success ong·enga, join ka·bo, na·simangna namgnimo. Indakemna da·al 14 tarikmo, 14 tarik Sonibar salo kal·na gita anga na·simangna gutirangko on·atna. Skanggipa house-ko on·atchengenga, house-ara 9 house aro 4 house ne. Ending-ara 2 ending, 7 ending. Ianiko na·simang tariemingna kal·bo, 27, 72, 94, 49, 92, 29, 97, 79, 42, 24, 47, 74. Ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta bulta dake kal·bone. Indakemna da·ode direct number aro hit number-ko on·atna. Direct number-na anga na·simangna mingbri gutiko ra·baha. 94, 83, 48, 02. Mingbri gutine, iarangko na·simang ulta bulta dake kal·bo. Da·ororode gutirang namkalenga, uni gimin na·simang iarangko kal·bone. Hit number-ko anga na·simangna on·atna. Minggittam gutikone, 72, 11, 58. 58 ne, iarangko na·simang ulta bulta dake hit ka·e kal·e nina gita man·gen. Da·ode anga chatni gutiko on·atna gita namnikenga, da·al Sonibar sal bara club-mo. 42 into 32, 31 into 28. Iako into ka·genchim ong·ode 13 aro 44 ne. Indakemna 868 ne. 13 aro 44 kal·na gita man·gen. 86, 68 iakode kal·jaba ong·aia. Iako 44-ko na·simang bang·bate kal·e nibone, chatni gutikode. Da·ode maidake ending aro house-rangko kal·ronga, iako anga na·simangna on·atna. FR-ora 86-ko kal·amo. Da·ode 8 house, 8 house-ko kal·genchim ong·ode 5 aro 8-ko kal·rongane. 8 ge·gni donga jokona 8 house-ko kal·pilaniba chance donga. Ending-ara 6 ending, 6 ending-o kal·genchim ong·ode 8 aro 9-ko kal·ronga. Da·ode ending aro house ra·naka ong·ode 8-ko na·simang kal·e nibone. Ianiko gutikoba na·simang tariemingna kal·taibo. De, na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.